Turabaramukije mwese mukurikiranye imboneshakure JCTV. Uyu n'umwanya wo gukurikira amakuru yaranze indwi turangije, indwi yo kuva ku itariki 30 Myandagaro umwaka wa 2021 gushika itariki 5 Nyakanga umwaka wa 2021. Amakuru akaba agizwe n'ingingo nkuru zikurikira. Umutambukanyi wa Nyenicubahiro Umukuru w'igihugu cy'u Burundi yaruguruye ibikorwa vyo gutanga ibikoresho vy'ishure ku bana batishoboye muri zone Mubuga, komine Gitega n'intara ya Gitega. Muraza kubikurikira mwano makuru. Mu gihe irima ry'agatasi ryegereje, ubushikiranganji bw'uburimyi, ubworozi n'ibidikikije bubicishije mu kigo Igebu bwarateguye uruganda rwo kumenyesha no guhanahana ivyiyumviro ku nteganyo yuko ikirere kizoba kimeze kuva muri Nyakanga gushika muri Kigarama umwaka wa 2021. Aya n'ayandi menshi twabateguriye mu mwanya inkuru imwe ukwayo. Umutambukanyi wa Nyenicubahiro Umukuru w'igihugu cy'u Burundi yaruguruye ibikorwa vyo gutanga ibikoresho vy'ishure ku bana baba mu miryango ifise amikoro make. Ibi bikorwa akaba yabitanguriye muri zone Mubuga, komine Gitega n'intara ya Gitega. Iyi nkuru yose tukaba twayiteguriwe na Godefroid Nunzubumwe. Intara ya Gitega nimwe mu ntara 9 zigiye guhabwa ibikoresho by'ishure n'ishirahamwe mpuzamakungu UNESCO ku bana bafise amikoro make. Imwe mu makomine agize intara ya Gitega ariyo Gitega nyene muri zone Mubuga niho umutambukanyi w'umukuru w'igihugu cy'u Burundi yazindutse yugurura ico gikorwa nyezina hari kuri rigenekerezo rya 3 Nyakanga umwaka wa 2021. Abana bagera ku 300 akaba ari bo baronkejwe ibikoresho. Iki gikorwa kikazoca kibandaniriza mu ntara nka Bujumbura, Rumonge, Kayanza, Ngozi, Karusi, Bubanza, Mwaro hamwe no mu gisagara ca Bujumbura. Umutambukanyi wa Nyenicubahiro akaba yamenyesheje ko bahisemo guhera muri iyo zone kuko ariyo igwiriyemwo abasangwa butaka benshi. Kurikirana umutambukanyi wa Nyenicubahiro Umukuru w'igihugu. Turi n'iteka n'umunezero ntangere ukuba ngaha muri komine ya Gitega iri mu ntara nziza ya Gitega, ngaha muri zone ya Mubuga, kugira ngo dutanguze icese igikorwa cyo gutanga ibikoresho by'ishure ku banyeshure bava mu miryango y'amikoro make. Mu ntumbero yo gushigikira ingingo nziza igihugu cacu cafashe mu guha uburenganzira abana biga mu mashure mato kwiga ku buntu, ishirahamwe ry'abakenyezi bubakanye n'abakuru b'ibihugu muri Afrika mu by'iterambere naryo nyene ryafashe iya mbere kugira ngo rigire uruhara runiniya mu by'iterambere, tudashize inyuma na fondation Umugiraneza dusanzwe turongoye ngaha mu Burundi. Mu migambi twihaye harimo gufasha abana batishoboye. Muri iyo ntumbero twaje gutanga ibikoresho by'ishure, ikaba ari nayo ntumbero ishirahamwe mpuzamakungu UNESCO yuko abana bose bokwiga kandi bakaronswa inyigisho z'akanovera. Ni nayo mpamvu turiko turashigikira bimwe biboneka umugambi wo gufungurira abana ku mashure kugira ngo bashobore kuguma ku ishure kandi bige neza, kanatsinda iyo umwana arose ifungurwa zikwiye agira amagara meza kandi bigatuma akurikirana ivyigwa neza. Uwo mugambi twatanguriye mu ntara ya Kirundo mu gihe twariko duhimbaza umunsi Afrika wahariwe gufungurira urwaruka ku mashure, hari hariya ibusoni mu Kirundo igenekerezo rya 22 Nyakanga umwaka wa 2020. Tukaba twifuza ko
woshinga imizi mu gihugu cose. Ni muri iyo ntumbero rero twaje gutanguza igikorwa cyo guha ibikoresho by'ishure abana bava mu miryango y'amikoro make barenga 4,386. Iki gikorwa gitanguriye aha muri zone Mubuga ni mu ntara ya Gitega, kizobera mu ntara 9 arizo Gitega, Bujumbura, Rumonge, Kayanza, Ngozi, Karusi, Bubanza, Mwaro hamwe no mu gisagara ca Bujumbura. Iyi zone ya Mubuga twatanguriye ko yatowe kuko ari imwe mu mazone avuga ko afise abavyeyi benshi bafise uburyo buke na cane cane hagwiriwemwo imiryango y'abasangwa butaka. Twagomba rero dusabe dushimitse abavyeyi b'abo bana bagira baroswe ibikoresho ko borungika abana babo ku mashure kugira ngo bige hama baze babere akarorero abandi bana. Tuboneyeho akaryo ko gutera kamo abavyeyi bose ko atanumwe yokwirengagiza kurungika umwana kw'ishure. Ntihagire umwana n'umwe akuja imyaka isabwa yo kuja kw'ishure azosigara inyuma kw'igenekerezo rya 13 Nyakanga nk'uko umushikiranganji w'indero n'ubushakashatsi bwashinze na cane cane iryo genekerezo. Turahimirije kandi urwaruka rw'abigeme ko narwo nyene rutosigara inyuma mu kwitaba kamo ko kuja kw'ishure. Ivyari magera vyarageruwe. Afise uburenganzira bwo kwiga co kimwe n'umwana w'umuhungu, na cane cane ko dukunze kubona ko hari abigeme rimwe na rimwe basumvya amanota abana b'abahungu, kandi umwana w'umwigeme ashoboye co kimwe n'umwana w'umuhungu. Tworangiza tubamenyesha ko ibi bikorwa biriko bikorwa mu ntumbero yo gushira mu ngiro umugambi w'ibihugu vyihaye ko ata muntu n'umwe yosigara inyuma mw'ishirahamwe ry'abapfasoni b'abakuru b'ibihugu bo muri Afrika yishinze iterambere Opedade Burundi hamwe n'ishirahamwe Fondation Umugiraneza risanzwe rirongowe n'umutambukanyi wa Nyenicubahiro Umukuru w'igihugu cacu Burundi. Uko ibijanye n'ikirere vyari bitegekanijwe niko vyagenze nk'uko tubishikirizwa n'ikigo Igebu kijejwe kuraba ivy'ikirere mu Burundi. Nk'uko vyari vyaravuzwe, imvura yabaye nyinshi muri rusangi, ibi bikaba vyatumye haba uruhombo rukomeye ku butunzi bw'igihugu ndetse no kubidukikije. Muri make ikigo Igebu ivyo cyashikirije vyabaye ibice 92 kwijana. Mu gihe irima nyagatasi saison A giteguriwe n'abarimyi mu gihugu cyose, ubushikiranganje bw'uburimyi, ubworozi n'ibidukikije bubicishije mu kigo Igebu bwarateguye uruganda rwo kumenyesha no guhanahana ivyumviro ku nteganyo yuko ikirere kizoba kimeze kuva mu kwezi kwa Nyakanga gushika muri Kigarama umwaka wa 2021. Uru ruganda rukaba rwabaye kuri uyu wa mbere Nyakanga umwaka wa 2021 i Bujumbura. Ihindagurika ry'ibihe no kutamenya igihe nyaco cyo guteragira bikaba biri mu bintu bituma abarimyi batahazirayoye. Integanyo y'ikirere uko kizogenda muri Nyakanga gushika Kigarama umwaka wa 2021 twishikirizwa na Babonwa nayo Deogracias arongoye igisata gikurikirana amazi n'ihindagurika ry'ikirere n'ibihe mu kigo Igebu. Muri rusange imvura yitezwe si nyinshi cyane nkuko tugize iminsi tuyironka, mugabo integekanyagihe yerekana ko mu ntara kama nka zose hazoboneka imvura iri ku rugero rukwiye muri kino kiringo c'agatasi, kiretse ibice bimwe bimwe by'intara kama za Bugesera, Bwero na Bunyogoma. Naho rero iri ku rugero rukwiye, mwomenya ko uturere twose tutaronka imvura co kimwe, kuko hari bice
bimwe bimwe bironka imvura nyinshi, ibindi bice navyo bikaronka nke. Ku bijanye n'intango bwite y'agatasi, integekanyagihe yerekana ko imvura izotasura nyezina hagati y'imisi 20 y'ukwezi kwa Nyakanga n'imisi 10 ya mbere y'ukwezi kwa Gitugutu mu ntara kama za Mugamba, Bututsi, Buyenzi, Bugesera, mu Migwa, igice ca Bweru hamwe n'igice ca Kirimiro n'agace gatoyi ka Buyogoma na Buragane. Ahasigaye izotasura nyezina hagati y'imisi 10 na 20 z'ukwezi kwa Gitugutu. Twamenyesha kandi ko uduce tumwe tumwe twegereye ikibira tumaze kuronka imvura guhera mu matariki 10 y'uko kwezi. Ku vyerekeye icika ry'imvura, integekanyagihe yerekana ko imvura izocika mu mpera y'ukwezi kwa Kigarama mu gice kinini cy'igihugu, kiretse mu ntara kama za Mugamba, Bututsi n'ibice bimwe bimwe vya Kumosi na Buragane. Iyo mvura ishobora gushika mu ntango z'ukwezi kwa Nzero 2022. Ku bijanye n'urugero rw'imvura, hategekanijwe yuko igice kinini cy'igihugu kizoronka imvura iri hagati y'imilimetero 200 n'amajana 3. Ibice bishobora gushikana cyane kurenza milimetero 300 ni intara kama za Mugamba na Bututsi n'igice cyo mu Migwa, harimo n'agace gatoyi ka Kirimiro. Vyerekana ko muri rusangi imvura yotuma ibitego bimerera neza yuko iriho, kiretse ko nkuko navuze imvura itagwa kumwe mu bice byose, kuko hari ibice bironka nyinshi ibindi byarose nke. Mu gusozera, twagomba kubamenyesha ko ikigo Ijebu kizoguma kibamenyesha ibizoza birahindagurika kuri iyi ntegekanyagihe. Tukabasaba yuko muza murakurikirana cyane ayo makuru dutanga, haba ku munsi tuzoba turabaha kandi n'andi makuru y'ikirere mu ndwi, eka no mu kwezi tugiye kuzoza turabibaha kugira muze muramenya ibizoza birahindagurika kuri iyi ntegekanyagihe. Murakoze. Ibikorwa byo gukurikirana abana bari mu buruhuko byarasozerewe kuri uyu wa 2 Nyakanga umwaka wa 2021. Ibirori bikaba byari byatewe iteka n'umushikiranganje wo gushigikirana imibano, agateka kazina muntu n'iterambere ridakumira. Mugenzi wacu Mugisha David akaba yari yahashitse aratubwira idonido. Kuri uyu wa 4 igenekerezo rya 2 ukwezi kw'icenda umwaka wa 2021 niho harangizwa igikorwa cyiswe encadrement des enfants pendant les vacances d'été mu rurimi rw'igifaransa. Uyu munsi ukaba wari ufise icivugo kivuga kiti Journée verte pour la protection de l'enfant mu rurimi rw'igifaransa. Twamenyesha kandi ko ico gikorwa catangujwe n'abagize amashirahamwe atandukanye, bakaba bari bazindutse mu gisagara ca Bujumbura mu ntumbero yo gukingira ibidukikije mu gutora amaplastike, amasashe n'ibindi bitandukanye bibangamiye ibidukikije. Ivyo birori bikaba byasozerewe kuri jardin public, aho vyari vyatewe iteka n'umushikiranganje wo gushigikirana imibano, agateka kazina muntu n'iterambere ridakumira, umufasoni Imerte Sawushimike. Ivyo birori kandi byari byatewe iteka n'abandi bategetsi batandukanye, intumwa y'umukuru w'igisagara ca Bujumbura na ambassadeur w'ubumwe bw'ibihugu byunze ubumwe vya Buraya Claude Buchi, abaserukiye NSF n'abandi batandukanye. Uwaserukiye abashirahamwe yose uko yagiye hamwe mu gutunganya ico gikorwa, akaba yamenyesheje ko bashoboye kwegeranya igitigiri c'abana bashika 11,000 bahuye n'imyuzurire yateye
bari mu masite atandukanye, ariko bakaba bazanye abana bashika 100 gusa aho kuri jardin publique kumvo yuko hari ikiza ca COVID-19. Abo bana bose 100 uko bari baje ngaho kuri jardin publique barashoboye kuronswa ibikoresho vy'ishure, umwana umwe wese akaba yashoboye kuronka amakaye ashika ku 10. Uwaserukiye amashira hamwe yatumenyesheje kandi ko ibikoresho bisigaye bizosha bijanwa mu gisata c'ingo n'imiryango. Tumukurikire. Mu bisanzwe ngahanye twashoboye kwegeranya igiti cy'abana bashika 11,000 bahuye n'ingorane. Mugabo ngaha hari haje abana gusa 100 kuko twabonye ko abana tutobazana ngaha anye na cyane cyane mu gihe cya corona twabonye ko twozana gusa abana bake. Hama ayandi makayi twaronse turayegeraniza mu gisata cingo n'imiryango ari département de l'enfant de la famille ubushikiranganje bw'ati akazi na muntu. Hama abo bantu tuzatubasanga iwabo yo bari ko benshi bari mu masite y'abadeplacer hariya muri Sobere Kinyinya 2 amazu tubasanga yo tubashikiriza amakayi. Umwana umwe wese agiye aronka amakayi 10. Hama barabanijana biragoye kuko abavyeyi benshi barafise ibibazo, barakenye, bari mu bukene butandukanye, na cyane cyane aba bana ubona ko benshi baje bava mu masite y'abadeplacer bahuye n'ingorane z'imyuzurire y'amazi yo mu Gatumba. Nivyoroshe mugabo turizeye ko bazosubira kwishura kuko tuma tudodora hose, dodora muri UNICEF, dodora n'abandi ba partenaire batandukanye kugira ngo bashobore gufasha abo bana bose basubire kwishura. Ubu twaragize nko nababwiye urutonde rw'abana 11,000 kandi abo bana tuko turabasabira ibikoresho by'ishuri ku buryo itariki 13 basubiye kwishuri bazo bafise ibikoresho by'ishuri. Kanatsinda hariho umugambi wa leta UNICEF afatanye na leta ugusubiza abana ku ishuri, program bise back to school, aho badutanga amakaye mu gihugu cyose kizima. Mugabo natwe tuganda dushigiranye kuri uwo mugambi mu gusayiriza abo bandi bana bataza bashikira. Ubushikiranganji bw'ubudandaji gutwara abantu n'ibintu bwarashinze ibiciro ntarengwa by'amakaye haba mu gisagara cya Bujumbura canke hagati mu gihugu. Mugenzi wacu Sibomana Ponsier yari yahashitse aratubwira idonido. Kuri uyu wa 30 Myandagaro uyu mwaka ubushikiranganji bw'ubudandaji gutwara abantu n'ibintu amahinguriro n'ingenzi bwasohoye itangazo rijanye n'ibiciro bishasha kandi ntabanduka ku makaye y'abanyeshure narijya ko umwaka w'ishure ugiye gutangura. Ambasaderi Banigwa n'inzigo Jeremy asanzwe ari umunyamabanga ntayigayezwa muri ubwo bushikiranganji yamenyesheje ko ibiciro bishinzwe ukugukurikira. Ubushikiranganji bw'ubudandaji gutwara abantu n'ibintu amahinguriro n'ingenzi uramenyesheje abenegihugu na cyane cyane abavyeyi ko ibiciro ntarengwa by'amakaye ari ibi bikurikira. Bwa mbere mu gisagara ca Bujumbura ikaye y'impapuro 100 igurwa amafaranga 1,200. Ikaye y'impapuro 60 igurwa amafaranga 750. Ikaye y'impapuro 48 igurwa amafaranga 650. Ikaye y'impapuro 36 igurwa amafaranga 550. Ari mu gisagara ca Bujumbura. Bwa kabiri mu ntara zo hagati mu gihugu ikaye y'impapuro 100 igurwa amafaranga 2,250. Mu gisagara ya 2,200 igihugu hongeweko amafaranga 50. Ayo urumva ajanye n'irya transport yo kuvuga ruguru. Ikaye y'impapuro 60 igurwa amafaranga 800. Naho nihongeweko 50 kuko aho mu gisagara ya 150. Ikaye y'impapuro 48 igurwa amafaranga 500. Ikaye y'impapuro 36 igurwa amafaranga 600. Yarangije agabisha abadandaza n'uwe wese yohirahira agaca kubiri n'iyo ngingo mu kwishingira ibiciro yigombeye ko uzofatwa azohanwa hisunzwe amategeko. Ivyo vyavugiwe mu itangazo ubwo bushikiranganje bwahaye abanditsi n'abamenyesha makuru kuri wa 30. Kurikirana Ambasaderi Banigwa n'inzigo Jeremy umunyamabanga ntayigayezwa ubushikiranganje bw'ubudandaji. Ubushikiranganji rero bw'ubudandaji gutwara abantu n'ibintu amahinguriro n'ingenzi buhamagariye abadandaza kubahiriza ivyo biciro, kongera tukanagabisha ko uwo wese yohirahira akarenza ivyo biciro ko ingingo ruhasha zo gutuza iyo ngendo zitegekanijwe.
nino ngaha turangirije amakuru twari twabateguriye kuri uno munsi, tubamenyesha ko mushobora gukurikirana imbonesha kure JCTV ku mbuga ngurukana bumenyi, haba kuri Facebook, Twitter, YouTube ndetse na Instagram, wandika akajambo JCTV. Turabashimiye naho ubutaha.